Greetings, greetings, greetings. Tell mi something. Yuh think we can understand weh God a think? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop one comment below, and share this video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh do it yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul first letter to di Corinthian dem, chapter 2, from verse 6 to verse 16. Now, even though mi nuh use no big fancy word, di people dem weh believe inna God nuff nuff, dem think seh di message weh mi preach wise. It nuh wise cause a something weh some smart people think up. And it nuh wise cause di ruler dem weh deh bout now and weh a go lose dem power and dead think seh it wise. No, mi nuh teach weh dem think wise. Instead a dat, mi talk bout how God, di only one weh really wise, did plan fi save wi from long time. Nobody never know bout da plan deh before, cause him keep it from wi. But long before him even mek di world, God mek a plan fi save wi. A so him wise. None a di people dem weh a rule inna dem time yah did understand da plan deh. Cause if dem did understand it, dem woulda never tek wi big and powerful Lord and nail him up pon one cross, kill him. But it write down seh, no eye nuh see, no ears nuh hear, all a di sitten dem weh God put down fi di people weh love him. Nobody couldn't even think dem up. But God use him Spirit fi show wi all a dem sitten deh. God Spirit search and find out everything. It all know di sitten dem weh God a think, weh nobody else nuh know bout. Which one a unu can tell weh somebody else a think? Just like how a only fi wi spirit know weh wi a think bout, a same so a only God Spirit know weh him a think bout. Di spirit weh wi have never come from di world. Di spirit weh wi have come from God. And a through wi have him Spirit mek wi can understand and know all a di sitten dem weh God quick fi do fi wi. Dat a weh wi ever a preach tell unu. And when wi a preach, wi nuh use no word weh di people weh wise seh wi fi use. No, when wi preach, wi seh di sitten dem weh di Spirit tell wi fi seh, so dat wi can mek unu weh have di Spirit understand all a weh di Spirit show wi. Di people weh nuh have God Spirit nah go believe nothing weh di Spirit seh, cause it a go come in like foolishness to dem. Dem nah go can understand it, cause a only when yuh have di Spirit yuh can understand dem sitten deh. Di people weh have God Spirit a live inna dem, dem can understand everything. But people weh nuh have di Spirit nah go can understand dem. Cause it write down inna God word seh, who can know weh di Lord a think? Who can tell him weh fi do? But cause wi have di Holy Spirit, wi think like how Christ Jesus think. God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.